Pesu gedé katimatan né. I Agung lakar sing angen ké mati. Mati sih. Rayu, rayu. Uli gending kalorahan. Akan kéré mapanahan. Yén geni raris yakti sikian titiang, punapiang raris? Mawa ketuk mawa. Atur yang liwat kidang cewek cuma. Wéh. Inggih. Bos nyekala kidang cuma lan aduh. Oh, kidang. Bener. Aksaman jero. Sayuwakyanipun sané tuni punika. Rikala titiang maseselah, nyekala punika pastika kidang makakalih sané cingak titiang. Rika raris titiang lepas banget. Aksamayang titiang dados tiang sané kadi. Yén sampun ja kadi asapunika, aget masih suécé Ida Sang Hyang Parama Kawi, ten ja banget titiang kadi jero. Sakémaon suksma taler, jeroné sampun prasida nulungin sikian titiang sané wau. Yén ten kénten napi puaran titiang, wantah luh-luh gén titiang dugi sareng kalih. Suksma, Beli, suksma. Beli suka nulungin déwék ya. Nah, lu. Nyén tuh? Nah, iko. Tuh malu panah amun tulung nén. Bin panah beli masné. Besok prajani. Jauh kijap. Panah nawang. Yén mungguing kadi asapunika ampurayang sikian titiang. Nembé yukti panggih titiang jeroné wénten ngendikan mriki. Sapasira panuwun jeroné pacang nuwun ija palungane. Jero aksaman paman titiang. Unteng titiang puniki wantah maboros. Saminaning maboros, titiang wantah maseselah ring wewidangan jagate. Sané mangkin. Mawali titiang mapitaken sapasira jeroné. Tur niki wewidangan napi wastan? Pidaging nawegang titiang. Niki boya ja wénten tios. Wantah wewidangan Pasraman Alas Maya. Pasraman Alas Maya. Pasraman Alas Maya. Menawi jeroné naenin mirengang indik pasraman puniki. Taén ingat. Boleh titiang mirengang tuh. Pasraman Alas Maya, boleh titiang ningeh. Mantai ningeh. Nggih. Ijo ningeh. Wau. Ah, jelema. Kémaon jeneng istri aksama. Minab to samar-samar titiang ning ring pasraman Alas Maya. Duaning titiang sampun ngriki. Taler titiang jagi ngaturang paun. Ngriki minab wénten dangu. Napi malih? Yén indik sapunika patut pisan. Menawi ta yén jeroné kayun ngiring simpang dumun, mangda prasida kacunduk sareng Ida Danu. Nika boya ja wénten tios wantah lelaman. Sedang becik betul. Sedang becik puniki taler parekan titiang pastika ipun sampun bedak titiang taler kasareng. Sampun nika ngiring. Nggih, ngiring. Sakémaon kangkatan riantukan ring pasraman, menawi ta panyuguh druéné panyangran titiang, akéh sané nénten manut, nugrahang. Las kami ring sedaya ring kayu punika sané utama. Yén kadi asapunika, terus. Nggih, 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 yang ini. Ah, jadi lagu kopi. Ah, kita kopi. Yo, perjalanan. Lah, bener nih. Inggih. Tante Titi basa-basi itu. Inggih. Itu tadi ngawak. Hah? Yang di pasraman sing patut karo jumah sih ya. Matur sisip pidaging nawegang titiang ibu. Risampun ibu nitahang sikian titiang lunga mrika ka tetamanan kaudianan. Ngruruh titiang sekar, taler sampun titiang polih aji laksana. Lugrayang sané mangkin wénten tamiu sané pacang sedek tangkil ring linggih. Sang jegég saja Déwa. Tong kadén nak nyén tukang cicing ngongkong. Tong niki Déwa. Ngajak anak lanang bagus kéto né. Iya, Bu. Ibu, Ibu, titiang. Wéh. Ibu-ibu ngawag. Ini kurang ibu. Man? Inggah malu. Durusang aturan sapasira wong apakin kulit. Sané mrasidayang rauh ka natar alas mayané. Yen anu panuwun aturang ring ipun. Mirib né suba pangenan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Taler pangasintin Ibu, sakadi napi sané ancepang titiang mangké sané dumun, sané mangkin prasida raris wénten. Anak lanang prasida tangkil ring ajeng ibuné sané mangkin. Jero anak lanang, riantukan sampun wénten ring ajeng anak lingsir titiang. Durus, bapa muatu sané mangkin. Cening, sang bagus saja I Déwa, jak cening kéto ja ibu sing kéto. Men, men, men ada I Déwa dini. Nah, nah ada apa néné nang adi jak? Klapat, klapat nang éngkén, nang éngkén ija kenal ajak okan ibu néné nang. Nawegang titiang nanging. Mungguing sikian titiang mawasta Radén Jayendra. Titiang wantah tos ning putra puripan titiang. Aksamayang titiang. Duaning unang-unangan titiang wantah maboros, seminari titiang nyeleng punika panjang-panjang titiang. Kancit titiang dados rauh driki wewidangan dué titiang nunas pangampura. Aratu Agung. Wong apaket puniki nénten wénten lian wantah kaputra saking jagat kauripan Ratu Agung. Matangi, matangi Ratu Agung Putra, matangi, Putra, matangi. Wénten napi, Bu? Dados pramangkin matiosan yukti tata wedanan ibuné. Wénten napi? Sangkané nggih, Ibu, matiosan saja. Angayu bagia ibuné. Yén suba nyingakin Déwa makenyem. Wéh, yén nang suba ngajak tetagon. Nampekin, nampekin biang palungguh cokor Déwa, Ratu Agung. Nampekin, nampekin. Nawegang titiang, Ratu. Aksamayang titiang sakadi atur titiang i wau. Dados purun titiang nglintang puniki ring wewidangan jagat duéné. Aksamayang titiang, minabda taler i wau. Wénten punika parekan titiang, cacauh ipun mangkin titiang tunas sinampura. Nah, sang bagus saja ini kemudian kesangetan. Yén suba ya jak karman Déwa nasib ya joh ini. Kéngkén suba man, raos-raosan aja. Ah, okan. Suba, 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 suba. Ibu. Dados kimud titiang, sapunika taler ipun yadi. Duaning ibu taler nyingak akéh sisia-sisia duéné niki taler wénten ipun pangabih banyak, banyak, taler banyak titiang parekan titiang kémaon. Pastika parekan titiang wau ipun matur benar pisan ibu. Paman, sing lempat saja, sing pocol saja gelar Restiti Bakti Déwi nyaman paman, paman. Dong né suba jani paman. Paman yén hukum paman kéngkén mirip paman. Ratu Agung mamitang lugra titiang ring Palungguh Cokor Déwa Ratu Agung Putra. Cingak sembah pangastungkaran pangubaktin titiang. Yan kamanah antuk titiang pangayang anaké alit sané mapetangan Ratu Agung. Titiang wantah jaga ngiring manten Palungguh Cokor Déwa. Wantah sampun jangkep paetangan okan Palungguh Cokor Déwa. Kaya antuk laklakan Idané puniki Déwa Agung Putra. Saking jagat Kuripan, napi malih Ratu Agung? Ibu, kéto masih paman. Sakadi sané kapanikayang sané wau olih Déwi Agung. Titiang durung yén polih mabebaosan, sampun ngenikang indik punika driki, Bu. Nyalip manah titiang sané mangkin ngiring diaturin masandekan dumun. Sampun indik punika baosan driki. Paman, saja masih buka raos okan gelah paman. Pang sing nyeneng né suba mapan uling joh, nyeneng lupang lampung nyeneng. Nah, paman masih tak nang wedang, napi ja ada ditu sing kéto paman. Nah, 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 yén kéto. Pinih patut Pasuécan. Ngiring, ngiring, Ratu. Titiang. Nah, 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 yén kéto Bibi Man. Nggih. Titiang jagi ngiring. Wéh! Wéh, sing nyak setrum munyi kén jlema. Bo nyamahang wong dalu, wéh. Tanggal 26. Wah, bedik san wong dalu. Jani liu jobrot. Aduh. Malih tiang ayah. Pendemené tiang ke panggung dan di drama. Dramané ngajahin, dramané ya, pokoknya yang penting drama. Penghidup ja drama gitu benar. Nih, partner gue, tiang mekat di rumah, hujanan. Nyerot. Tai-tai gajah bakat lilin tiang, wah, blonor. Bin tiang mulih nyemak pemangku, hujan. Bebel tiang. Pak Bano lijen nih. Nén masih penganggo. Tain gajah bakat beleg, babar bakat. Nih, ngayah ada nih ceritanya nih di Gumi Metaum. Ngiring Ida Déwa Agung rangsang-rangsangan. Ngajak partner baru, Pak Dolir. Ada di Dolar. Kanti ba mati Dolar, di Dolir kan hidup. Jani kaganti. Iraga nganti Dolar. Tawang dadi bandul. Pang tawang adan dia, pang sing tandus nih. Nyén lawan tu, cek uli ugas ni sing nawang. Dia madani bandul. Gumin tiang ditaro, nyén ja dot ketaro negain gajah, orang gén tiang. Jeg negain gajahé, gratis negah. Ditaro gumi maju, dini gumi maju. Wéh, yén nyak té ketaro Ida Dani. Lembu wénten, gajah wénten, sira ja kayun negain gajah, gratis. Maya dori-dori. Nah, kan, Bang, tiang aja dadi pawang gajah, terus maya tiang. Foto aja tiang. Gitu. Wéh, énggalin, peteng bumi ci adéng-adéng kan ci. Pang milu mangku. Pang tiang ci mula galir. Puh. Ternyata ada penonton limang tali nih. Muh tang tali tengah. Sungguh luar biasa. Udah penonton. Limang tali, muh tang tali tengah. Matematik. Sungguh luar biasa. Pejeng, jakti-jakti ngajakan adat seni lan budaya. Tepuk tangan ring jagat Pejeng, maki sami-sami. Inggih, Ratu Suryan titiang, Gustin titiang, minab sampun uning. Ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak, ten wénten tambang batu bara, ten wénten. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Oh, oksigennya Bali? Bener. Men punyan kayu apa? Punyan kayu. Hah? Punyan kayu men oksigen Bali. Seni oksigen Bali. Ini makanya agama dan adat tidak bisa dilepaskan. Oke. Agama adalah pohon, Semuanya adalah seni dan budaya. Oh, makanya turis itu alih ke Bali gitu. Tuh alih ke Bali. Di samping tuh ben ke Bali ngalih gajah masih ke Tarub dong. Di mana gajah di Tarub? Wéh. Aduh. Cang orang ci panak gajah. Jakti ampura Ratu Ida Dané titiang, titiang nak wau san kenal niki langsung main niki ten kenal ten tumbén niki. Cak mapalu kéné jo. Yén sing teh mati dolar ten man tiang mapartner aja nih. Wih. Sing baru kita cang bersyukur mati dolar. Padahal cang dalam mati cang sebet. Adi sebet. Itu keninan seni mati. Koné cang man melajah si dolar. Sing kéto. Makejang ané lakar mai, nu mati lekad pasti bakal ngalih tongos itu. Kalau ada setiti upeti pralina. Lekad, idup, mati, pasti, tapi madoyan ke mamaluan, kan? Wah, wah, keras. Wayah ci wayah. Sing wayah kulit cangé wayah, tapi otaknya sing wayah, wayahan lu ci. Wah, wah, nyecak. Au. Preman, cang. Oh. Ci jeg ngacem-ngacem, cang preman di Tarub. Ci preman ci? Oh. Wih, ada preman cara jaja uli mabangsa kan? Wah, udah campah ci. Wah, sombong ci ngomong. Coba uji preman. Mara ci ketemu ajak cang tumben jebok ci ngaku preman kadén cang ci getah. Huh. Ondén karuan. Duh ci sombong nah. Hah? Buktiné? Uji, Bo. Dibi dingeh cang ci. Engkén. Ajaka luas ke Karangasem. Oh. Ci ngaku preman, maku marukat di Gua Lawah ci bedengkik ci goté onya. Preman apa ci dengkik got? Ke di Gua Lawah ci ko. Uwék. Uwék. Nyang dengkik. Wéh. Preman apa mesti udah-udah bungut ci. Ada preman. Mabuk perjalanan. Dunia ci ke dini. Engkén. Kecil kaya bija ci ke warung, lir ke warung, lan ke warung, ke warung, cang. Oh. Kan di warung ci daun. Bu, tiang numbas lodéké. Misi poh, misi manas, oh, misi apa lengkap, ampunan yang ngino tabio. Preman apa sing bani kén tabio? Tuh, belalai ya saja preman wanen cang orang ngaji. Bu, tiang meli lodéké, tuh jangan ngino poh, tuh jangan ngino tabio kén jangin. Tuh amah. Tuh lodé adané. Man, Lengah. Apa adané? Tabio dogén adané, ci jeg lengah. Cang lo ci. Nah, ya saja ci ngaku preman. Oh. Tésang ci jan. Nah, tés. Ada gang sempit. Oh. Jalan di gang sempit. Oh. Ci di gang sempit. Nah. Ci preman ngaku. Oh, preman, cang. Cekolan cang tain, né anggap tain cicing. Apa tuh? Tain cicing. Tain cicing? Oh. Nah. Bang tepuk cang preman deh, Pok. Wih, ada tai, Pok. Wih, yén preman sing dadi ngenyek tai. Preman apa ngaku preman? Aja tai getah. Wéh, preman getah ngenyek tai. Au. Nah. Oh. Aduh, wéh. Engkén. Tai jak-jak ci. Mana preman orang ci getah? Wah, tuh preman buduh ada. Aduh. Aduh. Bekeleding pelih kok jak-jak buduh orang. Ayo nih preman. Eh, yang preman sih gitu berjalan. Engkén. Siap preman ini ya. Siap, siap, siap. Kalau olok-olok preman. Wéh, ci lengah ci. Engkén. Nak nguntul tuh belum tentu sing misi ya. Oh, cari ilmu padi yang cilik. Ini dong kan kerja jauh bisa nak nguntul nih. Ai, ai. Sing ya cara cai. Kéngkén, Jan. Si ada polisi sing ya. Kéngkén ci ngomong. Adi, cai ada polisi sing ya. Oh, ujar cara yang polisi. Cai kan keluarga polisi. Ah. Mémé cai keluar. Ah. Anak cai polisi. Ah. Kakek cai polisi. Ci yang polisi sing ya. Ci lemah buduk, ujar cara yang polisi mau maling cang sing taén. Aliang angkatan polisi. Oke, itu lagi ngomong aliang angkatan polisi, aliang ci bungut ci. Siapa aja ngomong? Bungut ci, nyet ci, ini kan dua, ini kan lemah-lemah. Man, preman. Wéh, ci, ci yang gedé gerak, ci. Wéh, tumben. Nah, mumpung tumben ketemu kayak kan nyet ci ini. Ya kelawan, nah. mata sih. Men tiang lah mata. Adi mara tiang ngindek, kadén dolér pesu. Aduh, pesu. Yén lah mata sedih nai boy. Papasang gedeg tan manang kita no. Pesu lah, pesu kemplong sih. Mencek mau kalau mun srek. Wah, setan dia. Amun ada di lawatan pasang gedeg. Yang si gedé. Niki. Dolér kan ajak marjumé ajak dia anak memarang. Oh, dia mara orang préman. Ngenyak tai cicing, mara keliling tai cicingé. Orang dia préman getah. Jejak dia tai cicing orang préman buduh. Bekénten. Ada sija, aduh. Adi nu ci lengeh. Mula tiang lengeh. Nika ampun lengeh-lengehné tiang dolér. Yén kéné undoi dolér bagai jadi. Mangkin punapi antuk pang bakat kemplong tiang. Gelang kemplong yo. Barang-barang itu. Nah, nggih. Kakek, kalau aku ya. Nggih. Aduh, sing ngancuk, Jek. Ngawak. Sirah ngancuk iki. Yo, lisihmu. Wadah, aduh. Pocol, aduh, ngapa pengamplon? Ayo, gini, gini, gini. Nah. Gini. Aduh, dia ngamplon, aduh. Betawang liwat nengkeh, nengkeh. Men aduh ngamplongin kéngkén nengkeh. Jos, kénten. Sepan ya. Yén kéné unduké cemuliun daya. Nggih. Lah, alih nengkeh. Pokoknya nengkeh. Kalau bakat. Aduh. Aja kadua meletan. Patuh fotoé bunter-bunter. Yén to nyang mau palu, kéngkén cara bola, galak lilik, galak lilik. Melengah-lengah. Yén terus ragun terus, wah, kéné carané. Mokap ndas. Nyang terus. Mati ampun. Aduh, tiang ampun. Apa jejak kita? Dolér. Jejak. Meniki ampun mati. Nang balik. Ah, tak ada. Kau ini cuma buluk. Kau. Tuh, tingkah. Ih, pegelo hidup. Boleh bagus, kan? Ai, malu. Ai, woi. Kesiang, kesiang. Cek, cek. Baik. Sing nyak setrum. Nanti lu, dia lu. Sing nyak ketutup mudik. Liu dayang kemo uli Bangli lah. Terus yang angkal kok kéto lemo ling pidan. Nggih. Dia nang. Muntung kan mau kesiap. Terus bakal tahu ulun-ulun. Ada tiang celuluk saja. Wih. Gajahé liwat, gajahé liwat. Uli tara ada gajah. Ci gajah apa kon ci judul drama? Aja kan ini promosi gajah. Sira kayun melali ke Taro gratis negakin gajah, tapi ten mayah. Engkén. Ini pembawaan gajah. Une pawang. Wah, berarti perkawinan silang ci jak gajah, oh. Engkén maksudnya? Lah kan kéné mirip gajah dek céléng dek. Gede tuh. Agak kutuk sing karuan-karuan. Yén gelah medal, patut sing libur gelah. Oh, yén gelah medal libur nih. Apa? Libur, ngibur. Ngibur. Oh. Kuping lebih aku. Malah itu yang Ikang lah, ikang boleh aja. Miké mati tuh. Mula gumi tenget di PJ. Sing masuk tanah yakin tiang. Apa yakin? Kerama di mana? Apa? Keramik. Ai. Lé. Iya. Bungut cai sakti. Udah bang mi papa cai mati mi. Sing. Né popokan gajah kéweh mi bangké. Iya, gajah. Mangkin kayun apa ya? Nggih. Didian. Nggih. Oh, nggih. Hidup niki? Nggih. Nah. Sing ya kéto cara bungut cai papak, bang mi papak. Sing bunguté mapak. Kenapa? Miké nyedot. Mending, mending. Mending, mending. Ki Gus. Tegak! Makasih. Ampun, anggén maguyon teka ajin aja kapuak. Banyak, banyak nang kayak Beda koyong-koyong nih. Kita pasang ke bangsa kan, Mas, nih. Ora ada gede. Beda sih mau gede. Nah, tawang pok umahé di PJ, di PJ. Kok ngaji dulu. Kan biasa sampai. Umur sih. Nah, mending, mending. Gending. Ci. Gending, bocah. Nah. Aduh. Duh, gitu. Eh, ngapa suwun ngatur feodal, kan ci begidong ini. Oh, teh gending dong. Iya, Ratu. Oh, sorry, sorry. Wah, sorry. Lah, sing nggak ngarang tawang di mangku. Wah. Mangku. Uli di Bali tiang rauh mriki ngarayu tu ayu seksi. Pisageng mamunyi tiang tusing peduli miriban iya iri ati. Ulian takut mamunyi. Hei! Eluh ayu bajang lugu, sampunang ragu-ragu mambilang I love you, mémé bapakmu setuju. Nganten malu, ngalih tuasa ayu, mas kawin ngepon malu, né penting bulan madu di hotel bintang tujuh. Lahur ahu ahu. Tutup pintu, buka baju, da adi ragu-ragu, ternyata adi ada pakai situ. Wéh, adi sing mabulu. Sing mabulu, kan? Duh, aduh, niki, niki kan wewidangan jagat Ratu. Om Swastiastu. Swastiastu. Oh, bénjang sibuk nggih. Iring ka griya. Lukat bibihé tuh. Aja sing mabulu ora. Sore-sore rembulan. Awan. Sore. Rene, rene, pangarengan. Ojo turu, ojo turu, rame-rame. ban judul drama. Mara cang memperkenalkan diri. Kayakné ke Taro ci ngigel nah. Cang ke Taro ngigel. Oh. Gratis. Gratis ngigel. Puh, maan negakin gajah? Maan. Tapi gajah pang cara cai. Eh, sing negakin gajah, sing maan negakin gajah. Oh. Kerjekjek aja gajah. Sorry, sorry, yé. Ya. Siang makalung jatuh dini. Nggih. Aja lah itu. Tuni. Ini Aji. Saya menari Aji. Gelah kuning. Nggih, nggih. Terus? Hah? Terus? Cang. Cang sing habis pikir, Ci. Nggih. Dini di Mataun Pura kalotah Raja Sakti. Oh. Yén Raja Sakti, yén bapané buaya, adi panakné lasan. Ah, to sing ngerti. Engkén maksud ci? Ma yén bapané buaya, pasti panakné buaya né lasan. Mun Raja Sakti, men, okané ongol-ongol. Ongol. Genang-genangan. Oh. Ci buduh-buduhan. Ci inguh-inguhan. Yé, wé awak ngiring Raja Buduh. Oh. Milu buduh-buduhan. Milu buduh. Yén ngiring Dwagung Sakti. Sakti. Takut sakti. Awang. Yén milu sakti. Inggih. Ilang-ilang nasinya. Sakti ilang-ilang. Artiné? Ilang-ilang tuh. Oh. idup buin ada raga puri. Yén kakunduang-kunduang apa daya ada pica, buin ada pemulung ditu tukar aji rongsok. Wéh, pemulung, wéh. Iya. Boleh cai ngajak cai bandul. Nggih. Yén alih benehné putran gelah suba ada dini. Nggih. Dija putran gelah adi sing ada adi cai ki nangkil kuda-kuda gelah. Wau titiang ngiring tu. Kanto banggiang titiang menak ditu. Nah, putran gelah. Melinggih dumun riki. Gitu. Nah, nah. Asal cai ngiring pianak. Yang seneng ngiring pianak. Jak pragat ajak cai makerjaan, matajen, ngalih luung dogén. Oh, bini kon. Iya, wih. Wih. Tan wénten tu, cai tiang tan wénten. Nyén sing ada. Bukan anu, eh. Mending nyén. Wah, gedé dini. Iya. Elah, elah. Oh, aja. Kemu latihan di puniki ya, kita. Bungut sing dadi rem gitu. Kira. Nang tolih si sebeng putran gelah. Dados media sakit enak. Yén alih cara di bipuane, wéh, konén apa-apa dingkrak-dingkrik. Nggih. Eh? Nang dadi lén sang sebeng semu semitane déwané. Apa mirip déwa kuang? Yén muni busanane déwané bunga, mas pipis déwa kuangan. Nah. Kan apa déwa kuangan? Tiang nganten. Iya. Kang nganten nih. Wong lah tunangan. Oh. Iya. Cai ngelah nih. Aduh. Ya, ngencot aku. Pusing lah tunangan kang nganten. Eh, niku ampun. Jadi anak mewah ngiring. Benten ngelah tunangan, nah, makayunan jagi nganten. Tunangan demen ada, ampun, beli tunangan, wau nganten. Iya, namuni bagus si déwané. Sugih si déwa. Elah, pene déwa patut ngalih sumpah. Kéwala déwa dos menia. Aku do déwa bakal nyangkut dengan alu. Nah. Dadua, tetelu, dasa, dimolas sida penajina. Dasa, molas. Untung ada. Iya. Wah. Dong endangan nyangkame kan. Temu. Dengan cara laci-laci, karakoro, karakoro. Mas Bayu, Ji. Mas Bayu, sing ke kamu. Apa sih, dogén? Elah, penajine. Nyén mirip aduh ané dot nang déwa. Ngorang kéné déwa, matur déwa kéné aji. Elah, penaji. Sira dota. Iki wénten nikah. Ida Yajung jagi masuaka. Tenang yang di, oh, yang mendadak yang itu. Nah. Urah, pokokné cai belah uruk-urukan lah. Kalau kéné nih. Yén déwa pinaka putran aji pinaka tedung jagat ini. Nyén naké bani kén kuda déwa. Ji, aji kan liu mula rabi. Hah? Tiang takut, Ji. Iya, Ratu. Wéh! Halo-halo kéto kuwi déwa. Cokor Déwa putran tedung jagat dan dados sapunika, yén Cokor Déwa ngambil sampai rabi Ida Yajung, kami yoga manut dan dados. Semua madu yang jajan yang Nggih, madu tu. Ilu sik. Hai. Eh? Tiang, Ji. Cai masih ada anakku. Nggih. Malila cita déwa malu. Nah. Moy déwa melali, soti déwa matajen. Sing ada dadua tetelu ané bakal ngentus linggih kaji dini ning. I déwa ané patut ngentus linggih kaji. Seponden i déwa bakal ngentus linggih kaji dini ning. Patut i déwa kedampingin antuk arta nara suari. Pas. Jalan i déwa. Ngalih i déwa somah. Kén ya dot i déwa. Depang aji bakal tedun. Ngalih ada lu. Nah. Nggih, Ji. Bagi yang tiang manggung, seneng barang duit. Nah. Tiang ngiring Riana, terus mriki. Nggih. Bangsa ngiring. Nggih, nggih, ngiring. Nggih. Nah. Ngiring. Tiang. Wah, mriki ngajanan. Ngajanan di dadapan beneng kangin, kita ben ngajanan. Terus di pengembangan tuh. Udah sirep tuh. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Berangkat. suargan, itu anak aku. Itu anaké aku kalintang wicaksana. Suéca tekén I Panjak, kéto masih. I Panjak ngajak bakti ring linggih. To mawinan praratu, prapatu panyanding sing ada purun ring linggih Ida. Ané mawinan walahi déwék. Pangabih Ida. I Patih Agung né awinan. Kéwala. Ada né ngranang sepet genah déwéké buka jani. Suba 20 tiban jani déwék. Dadi telik tanem dini. Kondén ben misi genah déwék. Héh. Agung Putra. Nyén kaden cai agung. Yén né ngamayang bener, waluya cai lindung. Pelik, celut pun lagi ngejuk walendén manungah. Ki Agung suba ketelotang bani banyak. Inang dayane, bongkil dayane. Sedurunge misi kenah ya. Konen yen Agung lakar suwut-suwut nek bicara. Dadi tumben semeng. Beda anake aku. Nitah paukudan déwék. Mangda sida tangkil ring ajeng Ida. Madak pang patuh keneh. Ngajak kaya ngajak aku. Pang sing ingalan kasih. I déwék pacang. Lugra, lugra matur sisip titiang, Ratu. Medal, medal palungguh. Tiang sampun sayaga napak sapamedal. Wiakti amuk titiang masih sapamedal palungguh I Déwa sareng kalih, yéning ngamayang titiang mikada ratih kamanyaya palungguh Cokor I Déwa Agung. Naweg titiang Ratu Déwagung, sayuwakti madaging kadi atur nyaman titiang I Agung. Duaning sané mangkin nadak cara Palungguh Cokor I Déwa, nauhin para dana mantri petak jana sadaya tumenggung mangda sida puniki parek tangkil minab wénten tel wacana duwé. Durus, durus Ratu mawacana, Ratu Agung. Duaning sampun sami para patih tangkil ring angan. Menawi wénten sané pacang maosang. Adi, Mas mirah beli Déwa. Gargita kayun gelah ngaksi penangkilan Paman, Paman Agung, Paman Anom. Inggih, titiang, Ratu. Titiang, titiang, Ratu. Amuji-muji anaké buka gelah. Dumadak sangkaning asung wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa. Jagat gelah dini di kauripan gemah ripah loh jinawi sangkaning pangubaktin Paman ajak makejang. Kéto ya, Dadi. Sakéwala ané babuat unteng Markus, putran gelah. Yén letek-letekan paman, yusan gelah sampun ngancan dikit. Dot gelah, apang ada nyeledi dini di puri Kauripan ngentosin linggih gelah pinaka madep nata, kéto yén pangaptin gelah, Paman. Inggih sayuwakti madaging kadi wecanan Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung. Duaning ngriki ring jagaté manggeh niki ngucap hukum mreta yén manut ring agama duwé. Semeng lingsir punika nénten sida antuk pacang malasan punika sané mangkin sampun nawi kayun Palungguh Cokor I Déwa. Nah, mapan I Gending suba di tengahing wana, malila cita, bakal ngalih. Gegelan dumadak sih asung wara nugraha Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Mapan ming sikit I Gending itu di pura suba kerejak mirip bakal jatuh karman. Bukan gelah I Gending Bagus. Yang tegarang paman matur kapining gelah. Pelura matur sisip titiang Ratu Malu. Boya ja titiang purun ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Napi Palungguh Cokor Déwa sampun nanging. Kadén makéh praratu-praratu panyanding makada kadi medang kebulan ring pajarakan. Rika Ida madué apa istri. Pinih becik, pianak, kajangkepang ring puriné irika. Agung, ring pajarakan kéto. Patut pisan, Agung. Yén sampun pianak anu nil majangkepan saking sira pacang purun ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Mangkin mametan lugra matur sisip titiang pang polih magonjakan sareng nyaman titiang ipun ya, Bu. Gung. Yén kéto rasa atur agung majeng ring Ida Anaké Agung. Nah, jani dadi sing rasa sing midep keneh tiang ajak beli, apa ké mawinan. Cara sesengaké pancoran matatakan batu mirip beli paman. Kéto. Kéto yén paméang tiang keneh beliné. Héi, Om, aluh wan cai nyi tukang layah cai kebetulan. Nang agung matakon, dija puriné Ida jani? Apa suba sareng macan apa singa? Éh, Déwa Ratu. Nawegang titiang Ratu Agung panjang titiang mablibak sareng nyaman tiang. Beli. Yén ada di kita agama Hinduné ada madan Tri Pramana. Pratiaksa, anumana, lan agama pramana, dija beli maan mratiaksang, Ida ta kantun kantun nyeneng. Mirip beli ningehang orta, nang ngalap rabi, ngalaksanayang grasa samut tatmaka cara membeli baju ke peken. Nah, tuak, anu tuak. Hah? Tiang Ratu Agung. Ini diajeng gelah paman merempat ajak dadua. Anu, Agung. Kinampuran di Yén nyet Agung bakal nyatu karmaya putra gelah. Ngajak okan Prabu Pejarakan kéto. Wong bumi Dapura sangkaning Prabu Pejarakan. Gelah sing suka mamantu ajak Prabu Pejarakan. Lugra titiang. Tangguh tengah menika manungguh. Titiang wantah jukit kayun Palungguh Cokor Déwa Agung. Kéto mara beneh. Inggih sampun wantah saking uni. Ida Prabu Pejarakan wantah ngesah Palungguh Cokor Déwa saking silip Ratu Agung. bakti titiang tangkil puniki ring paseban. Aksamayang titiang. Cening bagus, Déwa. Sedeng luung Déwa teka tangkil. Sakéwala makesiab anaké buka ibu. Suba tangkil Déwa deh. Ngajak anak tuh mangkin ini. Ibu, sapunika taler raja. Wong pawistri puniki boya ja nénten tios. Wantah putriné drika ring Alas Maya. Ipun sané mawasta Diah Gargar Maya sapunika. Gargita kayun aji. I Déwa mawali budal, kairing ban nak jegég. Sing nyidang. Aji ban ngrasang jegég ané ajak I Déwa. Nang aji nata sareng. Rinnya raja. Ipun wantah putriné Ratu drika ring Alas Maya, Aji. Putriné Ratu Alas Maya sapunika. Benar, Pak. Paman nawang Alas Maya. Oh, nang alon-alon Palungguh Cokor I Déwa. Kemudian Paman matur kéto kapining gelah. Palungguh Cokor I Déwa uning. Sira Ratu Alas Maya. Paman. Gelah makelo ditu rada di Alas Maya di pasraman. Unduk tata titi, unduk anggah ungguhing aji. Wantah taler manut ring sajeroning Sang Hyang Aji. Drika taler akéh sisa-sisa nunas ajah. Taler nunas ajah ring indik usada indik tetamba. Asapunika taler ring kadiatmikan ring kawisésan aji. Oh. Mancingak, mancing Palungguh Cokor I Déwa. Ratu Alas Maya, inangné akéh. Jalanan aji ugi anesti aneluh, amati-mati ring wong tan madosa. Yén anaké istri niki pacang anggé Palungguh Cokor I Déwa, rabi niki sapunapi pakritik banyak. Né panak Prabu Alas Maya ané ngaran Anesti Aneluh Tranjana. Patut pisan. Inggih. Béh, yén kéto gelah sing suka, banyak panak liak. Matur sisip daging nawegang titiang Ratu Dwagung Lingsir Salangkari. Taler Ratu Gusti Patih. Makeseb yukti titiang. Disampune titiang wénten rauh tangkil driki ring ajeng. Dong wénten wicara kadi asapuniki. Ampurayang sikian titiang Ratu Dwagung Lingsir. Titiang prasida matur ring nyaman titiang. Taler ring Cokor Déwa beli titiang. Yén ada mriki tiasa ukurana maha brata, beli mirip tawon. Ketatuan Ida Sang Werkudara, tinucap Sang Bima, Ida maraga bagus gaé. Sang Bima kéto. Né Wyagung, Pantawan cai Sang Bima, gedé, selem. Oh, madan Sang Bima, bang cai. Beli Sang Bima. Ritatkala Ida Sang Bima mawali, saking tua gala-gala Ida ngalap prawi, sané mapesengan Ida Diah Tiwi. Adin Diah Tiwi masemeton sareng Diah Bima. Pamaraga raksasa kambing api arané Ida Bima. Maduan Ratu Sentana. sakadi maos Ida Hyang, salami titiang drika Aji, sarahina-rahina wantah srada bakti, ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, asampun nika taler akéh sisia-sisia nunas ajah ring sajeroning usada, ring sajeroning kadiatmikan, wantah sané asapunika cingak titiang Aji. Yén wicarané buka kéto, cening nunas ajah ditu di Prabu Maya. Durung Aji, duaning titiang sampun puput nunas ajah dumun idup nglarang brahmacariya asrama. Jani bacakan Déwa pacang ngamargiang grahasta asrama. Inggih, wantah. Yén dadi Ida Aji utang né. Patut pisan, Rama. Ulian ka Alas Maya. Kurang panak liak. Sinah pidan dadi liak. Ampurayang titiang, Ratu. Ajerih. Kayun Aji. Nénten wénten titiang malaksana kadi asapunika. Yadiastun wénten panyengguh pahopaté duéné, utawi wénten orti kadi asapunika, sakémawon ampurayang. Awang-awang. Titiang nénten uning ngamargiang indiké punika, Ratu. Ratna, Nyai. Gelah sing suka mamantu ajak Nyai. Mapan Nyai panak liak. Aji. Kayun-kayunin dumun geni, sampun ngawang-ngawang. Titiang sané uning Aji asampun napi lakunipun sarena reka. Wantah susila tebang sané laksana. Ampurayang inggih ketapatan titiang Ratu Dwagung Lingsir. Sakémawon pinglungsur pinunas titiang. Sampun ambas banget di Ratu. Ngasorang indik kawéntenan reraman titiang drika ring Alas Maya. Yuktine titiang nénten uning napi-napi, Ratu. Mara ngeling metelan ia mata. Nyai, Radén Prabu Korid né bakal sepet. Bakal dot mamantu, cening bagus. Mapan I Déwa demen ajak ia. Sajelék-jelék tingkah anak liak, sinah katurin I Déwa luung. Paman. Titiang, Ratu Agung. Paman Anom, Paman Agung. Paman Agung gelah, serahang gelah. Matiang jelemané né. Ajak kalah sih. Agung, malinggih, Agung, titiang pacang mademang. Sampun, ampun puniki ucapan. Kayun-kayun riin beli, sampun kadi asapunika beli. Sing nyidang beli ngayun-ngayunang duit. Mapan utang kenah beliné sing suka mamantu ajak panak liak. Malinggih, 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 palungguh cokor dulu. Rasa malinggih, palungguh cokor dulu. Adi. Adi. Héi! Héi! Ingat, cai, pendikan anak Agung dini. Agung. Nénten malu beli. Beli nawang katatuan Ida Sang Pandawa ditu di Astinapura. Ida Sang Duryodana kalawan ing Sang Dursasana. Nganistang nak Ida nak istri di Paseban Agung. Sinah yata jagaté. Bener matakon jani. Apa pernikahan Ida Dua Agung duli? Nah, sakéwala kéné. Bekal cai. Tiang sing masalah. Suksma gelah nyeduan. Pialas paman netekin paukudan gelah. Paga-paga, Ratu Manda Pikayun. Duaning sakadi pamargan Ida Déwi Sita yang sampun pageh ngangkat pikayun. Sinah. Padang mangun. Nah, lautang kéngkén sapitu alam ini. Sakéwala. Tiang jani mapiteket tekén déwék dina. Ingetang iraga di Bali, ada né madan hukum karma pala. Dan kita prarabda lan kriyamana karma pala, jelék pelaksanaan duéné, paling kuat jelék. Pang yakung pangamna. Luh. Nawegang titiang Ratu Gusti Patih. Saluwati sampun pirengin titiang sané wau runtuh wecanan Ida Dwagung kadi asapunika. Sakéwanten. Langsung pinunas titiang. Sampunang titiang kabayang-bayang, Gusti. Maka sujatinnyané, akepung miber nénten wénten sakadi wecanan Gusti. Titiang, asapunika taler raman titiang. Nénten wénten gelarang anulun desti anuragyan. Héi, nyén kadén Nyai Agung? Pesu gedé katimatan ini. Nyai Agung lakar sing angen ke mati sih. Kaukin mémén nyanyi. Apa mabéla pati kén ukutan cai? Menawi tengkiran pangubaktin titiang. Ida sané mangkin. Titiang mambuhin cara-cara kadi asapunika. Rasa nyirdon bener yén mematiang. Nang tulih itu. Ada jurang, ada tebing dalem. Pemu kentungan bener ukuran itu. Ayo, ya, ya, ya. Tadi di tepengan jani kemang tadi. Dek. Ada titah Ida Sang Prabu saking Alas Mayu. Nitah déwék. Pangalih ané madan nyuh utawi kayu ané-ané sadar. Nah, sedeng perlu pesan. Mapan déwék dini di Alas Mayu ngelah lantas swadarma dadi petani sambilang dadi petegal. Saget nepuk kayu, saget nepuk kayu. To katur panganggén utama kena. Ya. Dadi kok kéné dadi babiané dadi tepuk di tepengan jani. Benyah batik gabian mirip ada beburon ada kulon pisaga ané kéné. Béh. Yén kok kéné sing ngelah pangrasa kadi rasa dadi jelema, kéné ana apiané dini. Rasa-rasa dadi jering-jering dadi ulun kandong. Jero tulung, tulung sikian titiang jero. Ibu, tulung titiang mriki, Ibu. Sing benih dadi manusia. Ratu Sang Hyang Brahma Kawi. Iya, takon ning adi tinggal gremeng, lo tangine ya lo mote suba kakakne lakak tapi sembilan dino pahit suba mepadu. Neneng mirip tonyo, neneng. Jero, menawi wénten garwa drika, ngiring welas tulungin sikian titiang, Jero. Ya. Kadi sapunika ring anak. Bocor kali rasa Bapak bin gelah pidan dengan Ida Putri Buana. Lakar ngiring Ida Dwagung Putra kema ka jagat Kauripan. Sakéwanten sangkaning Ida Hyang Agung kapaninggal pamargiang ané mawasta pangiwan nglaksanayang aneluh nesti anelang jana. Tuh makawinan anaké buka gelah lantas katundung, kabayang-bayang di pajalanan apa. Sakadi atur titiang sané wau, Tuan. Sapasira dados purun malaksana kadi sapuniki ring anak Palungguh Cokor Déwa, Tuan. Sangkaning titah Ida Dwagung, Sang Nata ditu di jagat Kauripan. Rakriana Patih Agung. Alis bayang-bayang pampunan. Dwagung. Yén kadi asapunika minab parilaksanan Dwagung irika. Kadi rasa kaborbor puniki tangkah titiang sampun titiang maragi sakadi tel pawacanan Palungguh Cokor Déwa ditebeng kadi mangkin. Kadi rasa gelah yén nuana nyeneng maurip dini, Bapa. San sepalan tepang suba gelah pamati. Sampura, Dwagung. Nyalit kayun gelah yén buin matulang wali kema ka Alas Maya. Sampurang cutet matur pikayun kadi sapunika. Kéngkén nyanan. Iya. Panikan para sisia né makejang tekén pautukan gelah jani. Sampun mapikayun kadi sapunika ngiring matur sareng ipun Palungguh Cokor Déwa. Sapunapi minab pikayunipun Palungguh Cokor Déwa ngedon raris putran Idané kadi sapuniki, kajengah pala kabangsing bayang-bayang ring tengahé alas mantep. Iring Dwagung mamargi. Yén olas. Sayuwakti Dwagung kadi kaborbor tangkah titiang rasa jengah titiang. Yé. Nak kéngkén né, Nang. Yén ngalih penah I Déwa magagapang budal. Né adi yéh mata né gagapang ibu adi nak kéngkén beneh né, Ning. Ning, coba pamit titiangé saking mriki, Ibu. Sada busana sesét pasranting nénénan, nak kéngkén. Matur, matur, Palungguh Cokor Déwa, punapi kawéntenané awinan sesét pasuranting Palungguh Cokor Déwa mawali malih ka Alas Maya, Ratu Agung. Bangun, Déwa. Padangi perang Palungguh Cokor Déwa, Pak. Nah, matur ring Ida ipun Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Ibu, menawi tesangkanin tan becik pamargan titiang. Sangkaning tan suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi ring sikian titiang ibu. Risampun titiang rauh rika ring puri kauripan. Ida Dwagung nénten asal nganggon titiang mantu. Kéngkén? Sing demen nganggo Déwa mantu kéto. Dong puniki Prabu Kuripan nénten trima Palungguh Cokor I Déwa jagi anggén anak mantu. Sangkaning ada atur pangabih duéné. Rakrianing Patih Agung ané mati. Ya. Sawiréh anaké buka gelah, kasengguh pianak liang, Paman. Raja Pisuna, Ratu Agung. I Agung nénten usan-usan makanti sané matur Raja Pisuna. Ibu. Cening. Da cening sangsaya. Yéning Prabu Lugra titiang. Pang sing pocol paman jani mamarakan. Pang sing pocol paman jani majah-ajah dini. Wogang saking jagat parepané. Pang jag dadi tatah. Ané magelang tanah. Ané di tengah basané. Ngojang. Nénten nyandang Palungguh Cokor Déwa jagi sumania malih ring sisian Palungguh Cokor Déwa. Uling cenik pidané, nu masih ingat ibu. Uling cenik, sing suud-suud saja Prabuné ngénang ibu sakit hati. Kayan jani Déwa masih, Paman. Gelah-gelah sisia bang, jani Paman jani. Wéhin sisian gelah makejang. Apang prasida ngrog jagaté ditu. Sing suka gelah. Ratu Déwa Agung. Nén pangayah-pangayah okan Palungguh Cokor I Déwa demen mararianan. Pangayah titiang ring sikan widaya napa paduka iring Palungguh. Purayang sikian titiang ibu. Aksamayang anaké buka gelah Paman. Tunggu sangkaning pajalan gelah. Mawinan lantas jani ada wicara buka kéné. Aksamayang titiang ibu. Né. Né jani pang sing ngenang. Uliané né pesu jengah ibuné lah. I Déwa di puri depang sisian-sisian ibu ané. Bakal ngrog jagaté dulu, Paman. Pangayah okan Palungguh Cokor Déwa dumun masandekan Ratu Déwa Agung mapaéntangan sareng titiang. Yén kadi asapunika titiang nglungsur. Iring-iring masandekan tanyang ipun Palungguh Cokor Déwa mamargiang. Titiang mapamit Ibu Agung. Harusnya. Ratu Déwa Agung. Sapa sira? Ratu Alas Maya sané kirang anu Padewa. Ha. Jin, sétan, léak, pisaca. Prabu Koré Panceng. Yén mula saja cai wani. Né, Prabu Alas Maya, sentokang kawisésan cainé. Lawan Paman. Ayo, titiang inggih. Titiang jagi ulan karayang. Nénten nyandang Palungguh Cokor Déwa jani malih sumati. Jani ada sisian. Ayo. Titiang, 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 uling tuni titiang ngantos-ngantos ka sisi ka sisi, punapi Déwa Agung. Éh, yén namoné ka biutané sing san ayo. Rungu kapenan. Lah, gawat, gawat niki, gawat. Ayo. Punapi? Ayo, nang jani padingehang jani. Ida Déwa Agung Istri. Suba mawali uling jagat Kuripan ka bayang-bayang. Ulian to jani lénan kén nyai, sisia ané paling wayah, ané suba kapaica tekén Déwa Agung, apang cai mrasidayang nyai jani-jani ngulat karayang tengah alas. Prasida nyai nguweg jagat Kuripan kénkén jaban nyai ditu, pang sing pocol nyai, melajah dini kapining gelah. Tenang, tenang, Déwa Agung Istri. Bayang mangkin titiang kal nguweg nika jagatné drika. Lautang. Mangkin Déwa Agung Lingsir, meneng-meneng ring purian, niki banggiang mangkin, mangkin titiang lakar nguweg mrika. Ha. Melinggih, melinggih, sareng kalih. Nah, durusang dulu. Durus, durus, durus. Péh, bangok kéné gawat né, bang situasi gawat né. Jani antosang Puri Erlangga mangkin gelah lakar nguweg ring puri. Bang tawang apa né, sisian paling sakti né. Ada rezeki, Bang, Bang. Né mara ka tepung majemu né. Apa? Ngomong ben lemu. Dia kau kak, kak, kak sareng tiga. Oh. Sing lepel lah sané néné né kal ngenyak. Éh, Mi, wéh, né apa né? Kak Ilung dija né? Né kaung ling dija né teka né? Wéh, kaung. Adi kéné jeneng. Sing kaung. Gajah. Betulan. Beli, beli gajah. Ah, beli gajah. Niki bangkung jubeng siap dilumpih hari ini. Bangkung jubeng. Bas kéné san barapo. Aduh. Ling tuni, ling tuni san bebahang néné mudah-mudah sareng nyak ini nyaklok. Né beli caklok bediang. Wah, sing biasa né. ajak bapak-bapak kekéné ngigel lingu atién kauang beli tidong boya. Beli, kéto ja titiang. Oh. Kéngkén? Kéweh, kéweh ya makauang beli nanang kawin. Kéngkén nénén timpalé besik né? Kéngkén timpal? Adi sing mata peleng, adi nyonyo peleng. Kalau nyonyo niki né. Oh, apa tuh? Né apa né? Né apa né? Mé pura-pura kekak, né apa né? Né apa né? Nyonyo, tadi sedot. Pura-pura kekak, mai kak. Nah, sing, wéh, sing biasa banget itu. Sing awal sih, makejang rep. Né lho. Wéh. Aduh, aduh, aduh. Oyong, Kak. Kak, kembali, masih kembali. Yang ngoré dua. Nih, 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 nih. Dasar basah. Nyunang kan bungutnya aman, asli. Menang banyak tuh aku. Ntar, Kak, sing kéngkén. Kéngkén? Sing kéngkén, mai kelecot kejep. Pang ada bekel Kak ke dalam puri. Oh, adi ke dalam puri. Bapak bekel ke nyusul Kak ke dalam puri. Pang ada demen di ati sedang-sedang mai mik pok mik. Sing juari. Mai nah. Mai, bedek ke, bedek ke, sing juari nolak. Kéngkén? Iya, nek kéné gending, Bang Lir. Nek kéné gending. Ah. Udah disayang beli ngasoran gedung kasturi. Bibine sujenan kenyom manis menganyudan. Samarawati mata bakat ingetan. Dua hati ane sujati. Sayangi beli. Lagu Mekere Bangka tuh. Woi. Ya, lagu Mekere Bangka sih gitu. Anu sedang irama. Oh, tadi gitu-gitu, nah, gitu-gitu. Ya, nak sing makita, nén ngayat Betara kéné. Betara apa? Dan anak gitu, kita duet-duet saja lah. Oke. Oke, siapa takut? Gumi panas-panas nih, kita duet saja. Oke. Aduh beli, gumine panas gati. Iya. Sing lemane, petengane masih ongkeb. Air masaput, apa supelu melebat. Air melalu, jajah, rebut bunga. Apa buin lagu gala-gala, ya memilih midehang ibarat. Hajar. Hajar. Ongol-ongol hajar. Jane, saut sing nalin. Apa gigit? Suba tawang lagune gala-gala. Lumasari matrana bawa-bawa. Lagu jani pungute bujo-bujo. Selatana pungute ngidang bujo. Klecut, klecut. Antos, nae, antos, konen ke ditu. Wis sing sabar aja, anyang-anyangan nih. Be, wis sing sabar. Oh. Yen tiang dadi bunga cempaka anemi. Wis, beli kal dadi dangap-dangap nih. Let's go. Kedan jit nih. Oh, oh. Weh, wong lekor. Enggalan anyang-anyang. Aduh. Sapa anyang-anyang ngene? Nek kene-kene paling tensine tuun nene ne. Adi tuun? Ah, betua sing ngidang meneh. Engken tuh. Sing, sing, sing. Ne asan mara tonden nu seger ne. Nu seger, nu seger. Uban di atas, banjir di bawah. Artine? Uban di atas, kenyir di bawah. Ne lingsir-lingsir kene, mau biasane kenyir di bawah ne. Aja mendel. Ah. Engke jana kemode jana. Oh, jana ngentuk-ngentuk engke cidini. Kemode. Selender mentas. Engken, Kak, lagi, Kak. Lagi. Yen tiang dadi sonde setrongking abang galang. Wah, gede, gede citrongking nih. Waduh, ampun TV 21 ini. Ayo, nah, ayo, nah. Beli kal dadi tukang kompan nih. Kengken. Ah, ah. slepet terus kelecir, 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 gitu naé. Masa harus ajin berpengalaman. Ada yang kelecir, kelecir. Jumah nak lén rongkeng jumah. Nah, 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 né polos. Oh, né boleh, né polos. Nah, nah, jangan, jangan. Terus saya kelecok ino, lumbe. Gajah, kamu ngelecir sana. Oke. Beli lakar dadi rongkeng. Cing, cing. Aku kan udah taruh daerah pariwisata. Tapi dia kan nak pura-pura ya. Prajani kéné. Sing gajah sing ada ngedein. Ngedein. Jangan jadi tukang kompor nih. Nah, nah. Ayo, let's go, gajah. Let's go, gajah. Bang, gajah ngopo, kok? Beli kar dadi tukang kompor nih. Kéngkén to, gajah? Menék ngambil. Cis, cis. Oh, nek kéné-kéné bukan cara knalpot Vespa nih. Nah, tukang kompor betul. Daniel, bapakmu pasti jualan galon ya? Kok tahu? Jualan Aqua ya? Kok tahu? Iya, ini galonnya. Kerannya mepriretan. Mémékmu pasti jualan minyak ya? Engkén dong. Kok seperti drum? Kadén cang belum. Bang, cai gajah kéto, bang, cangé. Masa nak luh kéto, sing dadi kéto melah. Melah. Rayu. Rayu naé, rayu naé. Uli gending kal orahang, kal orahang kéné luh ané etutang. Hé, hé. Ada dengar sih. Iya, Bos Sap. Hah? Bang, né jani. Oh. Kak, mundur né, bagus-bagus, Bang, ya. Oh, iya. Main, main. Aku ora mau gending, maro. Mriki, nah, mriki. Oh. Beli, Beli Agung. Dah iya, kan orang gending tuh, gajah orang gending, po. Nih, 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 nih. Hai. Beli, you like me, me like you. You like gijig-gijig with me. Ah, apa? Kalau to the point kan sing misi basa-basi. Ah, aja gitu, Bu. To the point kan jani. Nih, oh. Wah, lawang koné ngalih nalu. Ih, sang jegég déwa. Nah, tuh, mara. Manten, yo. Ais, tuh, to the point. Yén kéné mara demen. Yén kéné mara demen. Sayangku, cintaku, tabang cunguhmu mendul. Sasahan malu, sigug mata nolih. Ais. Wah, nah, emang melancaran. Sayangku, sasahan bosmu ngetél di sini. Itu nak bagian dari keromantisan. Beli Agung, kéto jadi jani ngaukin Beli Agung. Man, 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 kéngkén adi. Man punapi mangkin Beli Agung. Monto begisi-gisi jet tiangé nyonyon tiang masih melepek pen Beli Agungé. Mangkin punapi kang lecon nyonyon dado. Wéh. Coba, coba, engkén asané patah apa engkén nah? Cek cutet di kandang ya, Déwa. Aduh, aduh, beli moyo nama lu. Aduh, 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 aduh. Apa dengan cu? Konden, aku diang-diang besaknya ngaco aja deh. Sabar nah sayang, di sana ada penginapan di PJM Lekaunya. Apa? Nanti beli cariin aku, bookingin aku di sana ya beli. Bunga itu. Bunga apa? Bunga lo. Beli. Cepat-cepat jani raga kumu sing tahan. Cutet né beli nyak kén tiang. Mula beli ngalih ragané. Nah, yén sampun kénten, wénten satu persyaratan. Woi. Ten aluh-aluh kénten ajak titiang. Apa tagih Déwa? Seperti tak langit seduur tanah, sida beli ngalih. Beli Agung, nénten, nénten, nénten. Nika ten satu syarat yang saya berikan. Man apa tagih Déwa? Mangkin, yén mula saja Beli Agung tresna kapining titiang, di makerab kambe, titiang nunas, punggelan Prabu Erlangga pang dadi panyekcek adini pas raga nganten. Kéngkén. Kéngkén. Hah? Kéngkén. Sing nyak. Sing idang. Raja tagih, sing idang. Pada punggalan baru, aluh ngaliang. Punggalan raja tagih. Wah. Wéh, nggih. Bodoh, kelamaan lu ini. Nagih punggalan Prabu Erlangga Prabu Kuripané. Nagih punggalan Prabu Kuripané. Benar. Agung. Lali Palungguh Cokor Déwa ring déwék titiang. Sampunang ya, sampunang apa sih? 100 tiang mesti jeroan. Paman, Paman Sengkuni, good job, baby. Né kan orang, paling naik nas kribo ke kéto kan orang gampang. I Gajah orang sing gampang. Mangkin punapi Beli Agung? Nah, jelas, lasan mangkin. Ida Déwa Sumanglangsaya. Yén suba pangabih beliné kan orang sanggup ngalih Déwa Tunggal Prabu Koréb né. Inggih. Lan, jani nganti lan. Béh, oh, para jani majodoh. Jani mangkin ngiring tangkil ring ajin Palungguh Cokor Déwa dumun. Pentawangan ajin malu. Yé. Yé, yé. Naik gelis-gelis naik Beli Agung. Yé. Gelis. Aji. Aji. Lu aji. Aji. Aji, lalu, minggir, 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 minggir. Ni mertua. Niki ajin yangé. Swastiastu, Aji. Swastiastu, swastiastu. Ni kan somah Déwa. Niki apa niki Aji? Aji punya bang malu. Wah, taruh salah sini. Wéh, kéné ada buang-buang. Né aji mertua, yén makétan kayun aji mertua lobak dulu. Iya. Ada. Benyah né, benyah. Lacur, lacur laporan kéné. Wah, wah. Don, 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 niku kan nak kegonjakan, mangkin nikah nak aji mertua. Awang demen aji né. Iya. Men jani suba Déwa ngelah somah. Calon somah Déwa né kéngkén né. Niki sampun calon somah titiang kemawon. Wénten napi wastane pangidihipune? Menapa? Tatkala titiang masakapan, pejejang titiang tatkala masakap, polih bungalan Prabu nika ring jagat Korepan. Engkén to. Engkén to. Engkén. Waduh, cecek gue. Ada cang kayu. Masa anak gedé sih, aduh, aduh. Yang sakit mongko gedé. Ngai, ngai, dia cai. Punapi, punapi. Punapi aji mertua. Eh? Titiang. Tuh, mara bungalan Prabu kauripan. Kén ada buin. Nikén bin tagih I Déwa, pangidang I Déwa pinaka penejahan batis I Déwa dini. Elah, penajini. Payu nganten, payu nganten. Payu, payu nganten, payu. Oh, I Déwa sumenia né. Paman pamekas. Ya, ngerti dua aku. Paman pinaka telik tanden gelah ditu maraka kéngkén ukuran paman jani. Sida pun paman apa sih? Yén nénten prasida ya aku, nirdon ya aku, dados pengabih manus cek beres. Sing bocor gelah kemang kawisésan ukuran paman. Kudang carik, kudang éta suba. Pinaka jatun pamané. Ning. Nggih, Déwa di puri. Tadi mau tadi bubul lagi. Tadi Déwa ngudiang sing. Bungalan iyané sida beraji ngalih. Paman. Ya, kalau kedua lu. Melaksana paman. Kéngkén patut paman pangidang ja. Pangabdin gelah. Pangidang mesikang jagaté pang gelah. Pinaka pangawawa. Ya, Prabu. Sané mangkin titiang pacang pamit ring Palungguh Cokor. Titiang pacang ngrereh punggelan Ratu. Nah, majalan paman. Atap sananing sisian-sisian gelah paman. Yén amoné bedemen aji, nyak I Déwa lantas. Énggal I Déwa bakal ngentos linggih aji, Ning. Titiang. Bubuk mi. Wah. Nah, kéngkén-kéngkén né mertuané. Waduh, adi, kéné né, anu, cara proyek adi. Tetapi yén kayun nika Dwagung Lingsir, mriki trisam ajak. Yé, Déwa Ratu. Ning, iya, mapan pangabih aji suba majalan. Nggih. Aji bakal nyantos jani. Aji bakal ngregep sahananing sisian-sisian ajiné bekti. Terus, terus. Titiang mau pamit dumun. Titiang kalau bubuk aja ada titiang. Apa lagi? Iki naik. Iya. Naik. Kok bodoh ya, Mas? Ayo, titiang. Titiang. Gini. Terus, terus. Yén krasa ban gelah, mirip sangkaning ulah Prabu Pajarakan. Éling gelah dugas ngwaliang, nguliang I Luh Ratna, ngamatiang I Luh Ratna, paman ja ada masih. Inggih, Ayu Bakti. Sampun titiang meled utawi nyényé titiang matur ring singgih Ratu. Taler ring belin titiang Agung, mangda nénten mayang-mayang. Anak istri punika sané mangkin sancita karma pala sampun kenianin kekenian jagaté ring kauripan. Sakéwanten sampun ancuk semeni. Titiang satmaka dedalu titiang. Wit titiang saking tetani duking nguni. Dados titiang kadi mangkin marasa tua kadi dedalu kampid titiang nyelang riki ring puri. Sané mangkin banggiang titiang jagi pacang matindih bakti ring Cokor Déwa pamekasé riki ring puri. Daweg titiang urip titiang nénten wantah malih ajebos pisan. Banggiang kang pinaka urip titiang pinaka tatang bakti. Titiang jagi pacang aturang ayah. Jagi mélani puriné riki ring kauripan. Paman. Inggih, titiang. Gargitang ayu bagia kalun kayun gelah. Ninguang atur paman, Adi. Yén mirip kéné wicarané, sinah suba sangkaning Prabu Alasmaya lan Prabu Pajarakan sing suud-suud ngaé rug jagat kauripan. Yén upamiang tiangipun sakadi caru ala puniki adi taman, wantah Prabu Alasmaya pinaka latengné. Nah, yén ten gediang latengné sinah ipun jagi pacang ngrugada ngwawinan jagat duéné ngemu sengkala. Paman. Nggih, ya. Bacakan trikona utpeti setiti pralina. Nggih, sayuwakti. Wantah Ida Sang Hyang Widi Wasa ané nguasa. Nggih. Ada rwa bhinéda jelék melah. Sangkaning Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nggih. Mirip pangendan Ida Sang Hyang Widi Wasa, yén astiti baktin gelah susrusa bakti ring Ida Betara, sing nyandang bin paman sumandang saya. Kéto masih subaktin paman kapining gelah. Sakéwala kéné, gelah tusing ksatria mautama Prabu Kauripan. Sing ja makiré katampat. Prabu Pajarakan muah Prabu Alasmaya. Prabu Kauripan nyantos cepetekan cainé. Mirip dadi apa? Dadi badai tumpang solas. Antos-antos Prabu Kauripan tusing ksatria mautama. Déwa Ratu Agung. Paman sing nyanan cecak. Inggih, duaning titiang rasa bakti ring Cokor Déwa ring puriné riki ring kauripan, rasa jejeh titiang sampun ical. Nah, mati gelah sing sebet ngetohin gumi kauripané. Inggih. Menjadi kéngkén nyet paman. Puniki mabiang-biang jagaté. Sané kala patemuan peteng kalawané lengah. Punika angabar-abar ring duur binginé. Téjan Ida mirip amrih ané madan Luh Niti Naranjana. Punika cingak, punika cingak. Ih, saja, Paman. Prabu Kauripan ngantos tekan cainé. Prabu Pajarakan Alasmaya mirip kondén bet paman cainé. Masentok, masenung yuda lawan Prabu Kauripan. Mai, mai. Sisyanipun ialah Prabu Alasmaya nyatur désa saking kangin, saking kelod, saking kauh, saking kaja. Manut ring warnan Ida Hyang Parama Kawi. Bener. Saking kangin menadi liat putih ya. Badé matumpang lima. Kelod menadi liat barak. panugrahan Hyang Brahma, kauh liak kuning, panugrahan Ida Mahadewa. Kaja liak selem, panugrahan Ida Betara Wisnu di tengah dadi liak manca warna, ya panugrahan Ida Betara Siwa. Ngiring-ngiring sayagang puniki para panjak duéné. Kedonan puniki ameng-ameng Cokor I Déwa riki ring puri Kuripan pamekasé. Dan mangkin durus-durus sayagang, sayagang. Inggih, Ratu. Kalau titiang pacang ngrastiti bakti nika ring pamrajan, mangda sida labda karya pamargin ipun Paman Dalem jagaté riki ring Kuripan kadi jani. Beneh, Adi. Tuah unteng kayun beli. Ngastitiang, ngrastitiang jagat rahayu. Panjak sida kénak, rahayu kedék pakenyung. To ulati beli, Adi. Mapan né ada panekan baya, sing suud-suud ia ngaé jelék uli pidan, Prabu Pajarakan. Yan kamanah antuk titiang sami punika. Parilaksananipun yakung ning wan-wan. Yakung punika pinaka latah, ha, puriné. Yakung pinaka latah telik sandi. Sukserahang gelah kapining paman. Nggih. Ragakané yakung. Mirib jani suba asuba karma jelék. Solah jelék bakal temuang jani. Suradipa Jayaningrat lebur dening pangastuti. Nah, nah, Cai Agung. Jani suba temuakan né madan kriya mana karma pala ané raos wakéné gumi. Parilaksanan ciné jani panipuan lakar jelé teka.